büyüklerim, beylerim, balalarım. Nice demdir düşman azgınlaştı. İhanet zalimleşti. Dost bildiklerimiz sessizleşti. Ne gam, ne keder, ne hüzün. Biliriz ki Allah bize yeter. İmanımız bize yeter. Yüreğimiz yeter. İndi. Azgınlaşan düşmanın, zalimleşen ihanetin nefesini kesme vaktidir. İndi. Şehadet şerbeti içmenin, aslanlar gibi kükremenin, destanlar yazmanın vaktidir. İndi. Milletimizin ikbali için, mazlumların kurtuluşu için devlet olma vaktidir. Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız? Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız? Benimle birlikte devlet olmaya var mısınız? Kuruluş Osman. Yakında ATV'de.